Than Ceu Lal le Mang Chin Hluai, ṭhen 21nak. Than Ceu Lal khal cu soserpa inn ihsi a tlun hnu a thlen in Bawi Vung te pa fa in thil umtudan tete an rak ruah tikah Than Ceu Lal cun a hmakhua a pitzia cu fiang tein a thei. Ih hi vek dinhmun a si hnu ah teh ziangti vek ih tlanlen khuasak hen ha maw a hrangah ṭha ding ti tla cu a thinlung ih a ruahmi le tu le tu ih a von suhhlammi thil khal a si. A thlen in Bawi Vung te pa fa an thinlung putdan a zoh tikah Hmunluah khua ih tlanlen le khuasak hi ziangtluk in an hrangah a har ding. Annih cu Ṭio ral lam ihsi ih rak kaimi an si vekin hi Lusei khua ah hin an hrinhnam a bang awk lo ih ruangah hmuhsuam nautat teh voiziat mengha an ton ding ti vek tla cu Than Ceu Lal cun a ruahsak rero. Ih cu lawng va si loin zinglam ih Bawi Vung ih fanu tein a pa ih hnen ih ṭongkam a rak thlahmi tete pawl tla cu Than Ceu Lal in a ruah tikah Bawi Vung hin a tu le a fa a hmailam caan hrang a ruat ih ruangah Lusei pawl ih hmuhsuam nautatnak lakah an duh caan ah an thil neih an lonsak thei ih an duh caan ah an khua ihsi ih ziangtik lai caan khal ih dawisuah theih dinhmun ih an din khal hi thinsau te ih a rak tuarnak san cu a si. Cuih ruangah Than Ceu Lal hin a thlen in Bawi Vung le a fapa Van Herh hnenah hin tuiṭum ih a ratnak san le Ṭio ral, Tibual khua le kiangkap u le nau pawl finkhawm aw in hi an umnak Hmunluah khua ra run dingin ra do ding ih timtuahnak an neih thu, cumi thu thawn pehpar ih hi khua thil umtudan ra zoh hliah ding ih ra zoh thup ding ih a ra fehnak san hi ṭha tein thu ruah sehla a ṭha sawn kei maw, tiah Than Ceu Lal cun cuai a thlai aw nasa. Khatlam zawngah ziang maw tiin a thlen inn pa Bawi Vung hin a parah thinlung ṭha lo nei in Hmunluah khualalpa Hrangkhum ih hnenah mithmai ṭha a ngah duh ih ruangah hi a thusimmi hi ziang maw titi ih a rak sim sawng pang a si ahcun an hrangah thihnak hmangkhawng thawn a bang aw ding si khawi. Cuti si loin a thlen inn pa Bawi Vung hin mai hrinpi, mai unau ti ih lungput ṭha te nei in a theih duhmi zawn ah siseh, cuih si in an khua ih thil umtudan tete ṭha te ih a simfiang a si ahcun Than Ceu Lal le a suahpi u le nau khuadang pawl hrangah hin ṭhathnemnak tam tak a nei ve ding ti tla cu Than Ceu Lal cun a thei kiukiu fawn si. Tawkfang a si hnu cun Than Ceu Lal cun thil umtudan felfai te ih ruah cu a duh sawn. Ziang maw titi ih a tumtah lo vek ih thil a feh pang a va si khal le khun ziang awk ti ṭha, tiah Than Ceu Lal cun thuṭhennak fel tein a nei. Cuticun thaithawh ei tla cu an timtuah. Thaithawh an von ei ding tla cu an nau Nawi thawn hrekkhat nauhak rak ṭapnak, hrekkhat rak to aw tawknak, hrekkhat mai fale kawk ih rak au tleutli tawknak khal cu an um thotho. Cuticun nau nawi zet cun thaithawh cu an von kilkhawm. Thaithawh an khawh tawkfang cun Than Ceu Lal cun Bawi Vung le a fapa Van Herh hnenah cun ziang a va si khal len, ka suahpi, ka unau, ka hrinpi nan si vekin nannih hi ka lo zum. Cuih ruangah tuiṭum nan khua hi Lusei khua, Hmunluah khua ih ka ratnak san hi fiang felfai te ih thu lo sim ka duh. Nan suahpi unau, nan hrinhnam a simi par ih nan rinum le rinum lo cu nanmah nan thu, nan duhhrilnak va si aw sehla, ti ih a ti hnuah Pa Bawi Vung khal cun hitihin a ti ve, si tuk kei cu, tikcu le caan hi can Lusei pawl ih hmuhsuam nautatnak lakah ka fanu ka fapa pawl ih zawnruat in harsat ka rak tuar. A caan caan ah mi hnihsuah le mi nautat, thlawhram kan lak tinte khal in mi duh lo hnu hlir lo ram ah kan co. Cucingte cun Cungzing nu in kan parah zawnruahnak a nei ih ei khop bar khop kan rak nei ve thei ṭenṭo. Ziang thil saw hi kan khua ih na ratnak san, ti ih Pa Bawi Vung in a fapa le Than Ceu Lal ih hmai ih cutivek ih ṭongkam a neih hnu ahcun Than Ceu Lal khal cun hitihin a si, tiah a tumtahnak hi khua zohthup ding ih ra a si thu le hi khua hi a rei hlanah Hau Lian Thang le a suahpi u le nau khuadang khawnga komkhawm aw ih hi khua ra do ding an si thu tla cu felfai te ih a sim hnuah le hi khua luhkhan theih a ṭul thu, hi khua ziangtivek in ralkiltu pawl te ziangtivek in an thleng aw ṭheu, minung paziat hrawng an um ti vek le an khualalpa ih nuntu khuasak dan, umtu zan ziaza tete pawl theih a duh thu pawl tla cu Than Ceu Lal tla cun felfai tein a thlen innpa Bawi Vung hnenah cun a sim cih. Cutikah a thlen innpa Bawi Vung cu a ngui nguau ih tawkfang a ngui hnu cun a kuakpi tla cu a von thawh ih a kuakpi duhtawk tein a von hlik durdo hnu ahcun hitihin a von ti ve. A ṭha. Tikcu le caan hi can pacang pa e ti lawn mitthli tla ning hang riah si kuah ko ih hi Hmunluah khua an khualalpa Hrangkhum ih kut hnuai ih ka umnak caan hi a rak rei. Ni ni khatkhat ka suahpi ka u le ka nau pawl ziangtivek in hi khua hin an hmuhsuam an nautat ti le an neih hlawn thil, an inn zuat sumhnam an ṭilva an lonsak thu pawl khal thei lo ka si lo. Hitivek tikcu le caan a thlen ding hi si maw ka rak hngahhlap bik cu ti ih taw a von thawh hnuah Than Ceu Lal ih theih duhmi tete a theih theinak dingah tla cun a fapa Van Herh thaw tla cun an rawn aw kerh ko hai. Cutivekin an thu a thaw in Pa Bawi Vung khal cun ka hrinpi ka u le ka nau pawl hrangih ṭhathnemnak ka neih theinak zawn a si ahcun keimah lawng si lo, ka fapa le ka fanu, ka tu le ka fate tiang ih an nunnak a cem a liam hlo thluh ding a va si tla len ka suahpi u le nau pawl hrangah hin ka ṭhathnem theinak ding lamzin ahcun rinum zetin ka pumpe aw ding, tiin Than Ceu Lal hnenah tla cun thu a kam ve ta. Cuticun Than Ceu Lal cun Bawi Vung ih fapa upa bik Van Herh hnenah cun, cuti a si ahcun tuihni cu a remcang a si len. Hi khua hin ralkilnak an ralbuk khuiah ha a um ti vek tete tla zohhliah sehla, ih cu lawng va si loin hi khua le a kiangkap ram hi ziangtivek saw a si ti hi khua in cuanpi awla ka duh. Cu lawng va si loin hi khua ih micak minung pariat pawl ih umnak an inn, cu lawng va si loin anmah tla khualai hlum an si ahcun anmah te ziangvek hmuihmel keng ha an si ti vek tete tla theih ka va duh em, ti ih a ti hnu ahcun Bawi Vung ih fapa Van Herh khal cu a tim a tuah ve. Van Herh hi fa u bik a si vekin a pa ih thinhar ṭheu zia, an khua ah amah lawng hman si lo a farnu tiang pawl in ih Lusei tlangval pawl in ih an hmuhsuam an nautat zia, a zawi mithmai kha zoh lem lo ih a caan caan ah tla cun an tok an tham thul. Ziangmaw titi in von thinheng in an lungawi lonak hi Hmunluah khualalpa Hrangkhum ih hnenah rak thlen caan voi hnih voi thum an nei ve ko nain Hmunluah khualalpa hin amai Luseipi pawl lo hi cu cutluk in an thiam lonak khalah a rak ngui hlohsan men. Ṭha tete in kan um ding, tiin thunet a kharsak men ṭheu ih ruangah Bawi Vung ih fapa Van Herh hi, hi Lusei khua Hmunluah pawl parih thincin a rak neihmi pawl, tuihlan ih a thinhengnak pawl hmuahhmuah a hrikthlak theinak ding hmun le a suahpi u le nau pawl ih phu a sam theinak ding lamzin ṭha zet tla cu Van Herh hin a theifiang ve zet. Van Herh cun meithal a pu. Asinain Than Ceu Lal hin himi ni lawngte meithal a keng lo. Ziang ruangah ti ahcun mizan lamah an riahbuk lam ih a cangvei dan umtu dan ihsin Hmunluah khua tlangval pawl a parih an lungawi lo zia a theih tikah ziang maw titi in Than Ceu Lal ih parah hin sual an hawl pang a si ahcun a thlen inn te hrang khalah thih hloh theinak tu le tu ih thleng cih thei a si. Ziang ruangah ti len Lusei pawl hi tlawmngainak nun an nei zet. Cu lawng va si loin mai hrin mai hnam khal an ṭan aw zet. Lutan, bantan huam in an ṭan aw ṭheu. Asinain thufelfai an theih hlanah mi pakhat ih lungawi lonak ih ruangah mi pakhat amai thiamthu le thil umtu dan a rel hlan ih va vuak, va velh lawk mei, va thah lawk mei, poi tinak nei lo an rak si ve fawn. Hi an lungput hi Than Ceu Lal hin fiang tein a thei. Cuih ruangah ziang kha keng lo te ih a thlen innpa Van Herh ih dungthlun hi a hrangah cun a ṭha tawk. Tawkfang hnu cun Van Herh khal cun an khuaralbuk pakhat lam cu a panpi. Sun a si vekin minung pali panga te cu an rak um. Cuih ralbuk an thlen tikah cun Van Herh khal cun awka thiam zet in, "Hihi sungkhat unau ka neihmi a si. Kan khua umtudan tete a remcang tla a si ah tla cun tuizan lam tla sawn nan ṭul a si tla len nan ihmut tikcu caan ah kan pahnih tla in kan lo sawng thei pang kei maw tiah thil umtudan kan ra zingzoi men a si," tiah thiam zet cun cuih hmun luahkua an ralven buk, buk khat cu cuticun an va pal ta. An ralven buk umtudan le ralkil ṭheu pawl in meithal paziat an kawl ṭheu ti vek tete tla cu thiam zet tla cun Than Ceu Lal tla cun a vun sut. Hi ralkilnak buk ah hin meithal panga an nei ṭheu. Mi hrek i cun fei a si lo le khun milulak nam tla an keng ṭheu ti thu tla cu felfai tein an thei cih. Cule khun ziang tikcu hrawngah minung an thleng aw ṭheu. Tuan sungah minung panga an meng i cuih si in minung panga an rak it. Zinglam a si hrawng ihsi in a it hmaisa pawl in an thleng aw ṭheu ti thu tla cu felfai tein an rak sim. Tlangnel zet cun an biak an pawl awk hnuah an ralkilnak buk tlaklam i a ummi sawn tla cu an va pan leh sal. Hi caan ah hin Van Herh le Than Ceu Lal hi an zo va aw i an hmekmo rero. Ziangahtile khun an tumtahmi, an theih duhmi thil umtudan pawl felfai te i thei thei ding dinhmun i an din i ruangah hin an phur in an tha a tho zet fawn. Hmun luahkua ralkiltu pawl i riahṭheunak buk a pahnihnak sawn an va thlen tla cun pakhatnak hnak aiin tlaklam a si vekin a ram hi ram nuam deuh, hmun rem a si i ruangah minung khal an rak tam ṭheu. Cuticun a hmaisa an ti vek thotho cun khua inn tek deuh tiah Bawi Vung i fapa Van Herh khal cun thil umtudan tete tla cu a va sim, a va ruah. Than Ceu Lal cu a sungkhat unau a si thu tla cu a sim cih. Cuticun hi ralkilnak buk ah hin minung paziat hrawng an um ṭheu ti vek tete tla a suh hnuah a hmaisa hnak aiin meithal hi zunriat hrawng an neih ṭheu thu le minung panga tete in an thleng aw ṭheu i a caan ah tla cun minung 20, minung 20 hluan an si thu vek tla cu an rak sim cih. Cuticun a rak um pawl khal cun tlangnel zet cun mai khuapi vek rori in Than Ceu Lal cu an rak zoh. Hrekkhat pawl tla cun a zoh hman an rak zoh duh lem lo. Ziangahtile hmun luah khua tlangval pawl hin an khua hi zawi khua hman i do neh thei ding dinhmun ah an ruat lo hrimhrim. Cuticun Van Herh le Than Ceu Lal khal cu an thei duhmi an thei ngah hnu cun phur zet le thatho zet cun an kir sal ta. Ni cutikah an khuasung an va luh zik zongah Than Ceu Lal cun Van Herh i hnenah cun a ti, "Ralven buk thil umtudan tete felfai tein kan thei cih. Himi hnu ah hi cun a remcang a si le khun tuihlan ihsi ka rak theihmi, tunaite i kan suahpi kan u le kan nau khua an neih thil pawl a rak lonsaktu lak i a telmi hmun luah khua mi cak zet, milu tam nawn a rak khai zotu Saizakap hi amah hmuh ka duh a si. Cu lawng va si loin nan khua in mi cak dang nan neihmi pawl te hi khuikhui ah saw inn an neih, khuikhui hi ṭhum aw pawl saw an si," ti thu tete pawl tla cu Than Ceu Lal in a suh hnuah Van Herh khal cun an khua mi cak le an khua lalpa Hrangkhum i ṭhum awknak bik a simi Saizakap i inn lam cu a panpi. Saizakap hi nupi nei zo, fa pahnih nei zo a si i amah hi pacang cakvak zet lai a si. A tha a ṭhum hrih lo i a hmel zoh men khal in mi cak, mi tumruh zet minung a si ti cu a theih theih mai. Saizakap te inn an va thlen zongah cun Than Ceu Lal cun an sangka an luhnak sak le thlang i salu tarmi pawl tla cu a zoh tikah meithal kah khal a thiam ding dan thu tla cu fiang tein a thei cih mai. Saizakap hi a pa khal in a rak dampi lai. Cuticun luh a dil hnuah Than Ceu Lal le Van Herh khal cu inn sungah an vung lut cih. Saizakap cu Than Ceu Lal i zumhnak in a ruangrai a rak ṭha. Cu lawng va si loin a taksa pianken le a taksa phum awk dan, a banbul bun awk dan le a tai a ṭang umtu dan tete a zoh tikah ziangtluk i tharum ngahmi, a si ding ti le a mitmeng a zoh tikah mi cak mi ralṭha ding ti cu Than Ceu Lal cun fiang tein a thei cih. Asinain a cangvei a hoiher dan tete Than Ceu Lal ih a zoh tikah Saizakap hi tuihlan vek tlukin a zam a ṭha nawn lo ding ti hi Than Ceu Lal in a hmu cih mai. Mi tam sawn ih hmuh le theih ah cu keel aw zet a bang nain Than Ceu Lal cun a thupte ih theihthiamnak a nei cih. Saizakap khal cun ṭha tein a rak bia ih, ziangahtile Van Herh thaw hin rak hmel thei aw dah zo an si ih ruangah Van Herh ih sungkhat unau a si vekin Saizakap khal cun Than Ceu Lal ih umtu dan tla cu a thupte in a rak zoh ve zet. Ziang ruangah tile Ṭio ral lam ihsi ih an khua ra pantu pa hi mi cak, mi ralṭha pawl hi cun thil umtu dan tete hi a sia bik, a ṭha bik anmah tawkin an ruat thiam lohli ṭheu. Cuvekin Saizakap khal hin Than Ceu Lal ih ziaza, Than Ceu Lal ih taksa pianken le umtu dan, a mitmeng a hoiher dan hi a thup tein a rak zoh thup ringring. Cutivek thil umtu dan cu Than Ceu Lal in a theihthiam ih ruangah a cang thei tawk tla cun a sup aw ve. Tawkfang an biak an pawlkom awk hnu cun an inn cu an suahsan ta. Cuticun an khuami cak dang pawl inn dek tete tla cu ral hla ihsi tla cun Van Herh tla cun a khih hmuh. Ih cutivek tete cun Than Ceu Lal cun Hmunluah khualalpa Hrangkhum ih fimzia le Hrangkhum ih ralrin thiamzia tla cu felfai tein a thei cih. Ziang ruangah tilen Hmunluah khua ah hin mi cak hminthang minung pariat lai an um ih, asinain an inn umtu dan hi suahlam, tlaklam, saklam, thlanglam tiin an khuadai kilkip hi an rak kulh ṭhepṭhep ti cu Than Ceu Lal hin thil umtu dan a zoh ihsi in Hmunluah khualalpa ih fimzia le Hmunluah khualalpa ih ralrin thiamzia hi Than Ceu Lal hin tlang zetin a hmu cih. Cuticun an khuami cak pawl ih sungkua an umtu dan tete le an tlangleng dan, ziangtivek mizia an nei tivek tete tla cu Van Herh hnenah cun an feh phah cun a sut phah kerh ko. Cuticun tawkfang hnu cun Van Herh khal cun an khua lungdawh lam cu a panpi. An khuacolh hmun an thlen cun an pahnih te cun kuak tla cu an fawp tualto ih cuticun hahdam tein an cawl. Cuticun Van Herh le Than Ceu Lal khal cu hahdam te ih an colh hnuah Van Herh khal cun, ziang a va si khal len kan khua le a kiangkap ram cuan phah ah kan khuaram Cirhpi ram kan tinak hi naite a si ih, cunah hin ngalrual an suak ṭheu. Ih cu tla cu kan vung bawh phah lo kem, ti ih a ti hnuah Than Ceu Lal khal cu a tha a tho zet. Ziangahtile khua pakhat do ding hi cun an khuakap ram umtu dan, khuikhoi ah kor a um ih khuikhoi ah tlangmual a um, an khuatlang pawhtu tlangmual tla hi theih a ṭul zetmi a rak si ṭheu ih ruangah Than Ceu Lal khal hi a tha a tho zet. Cuticun Hmunluah khuaram Cirhpi an tinak ram lam pan cun an pahnih cun an pok phah. Tlangpar vivo in an feh ih an khuaram tla cu an cuan phah vivo. Than Ceu Lal khal cun an khuaram umtu dan tete a zoh tikah khuadang ram vek si loin hi Hmunluah khuaram hi ral hrangah hin ol ai te ih luh theihnak khua a si lo zia khal cu Than Ceu Lal hin fiang tein a thei. Asinain hi Hmunluah khua do neh thei ding hi cun an khuaram hi felfai te ih a theih thluh a ṭul. Cuti lawngah ol ai tein an neh ah siseh, an neh lo pang ih ziangmaw thil thu ih dungsip a ṭul caan khalah siseh, an khuaram umtu dan hi a dotu ding, a pantu ding an si ih ruangah hin an hrangah fiangte ih theih ṭul zetmi a si. Tawkfang an feh hnu cun Than Ceu Lal tla cun a nam cu a phorh ih rawcang zum pahnih tla cu a salh. Amah thluntu Van Herh tla cu a mangbang zet. Ziangahtile Than Ceu Lal hin meithal a ken lo ih ruangah ziangmaw titi pang ih hman dingah tiin timtuahnak a nei ti hi Van Herh hin a theithiam hrimhrim lo. Cuih rawcang zum a salh thluh hnuah tla cun Than Ceu Lal tla cun cuih racang zum tla cu a khirh phah thul, cuticun a tawngpu sungah cun a pai thenthi. Tawkfang an feh hnu cun cirhpi cu an vung thleng cih. Van Herh khal cun kan ralrin a ṭul thlang a si. Ziang a va si khal le khon meithal na ken lo ih ruangah hla aw tuk cu kan feh a cang lo ding, tiah an pahnih te cun hmuh awk thei ban cinnak tawkte vun au awk theinak cin ah cun an feh. Cuih cirhpi cu a kiang le kap ah hnahcang kung tla a tam zet. Ngalrual tlan duhnak a si ti theih theih in leilung umtudan tla cu a hnawng cerci. Tawkfang an feh hnu cun ngal pakhat le pakhat lei nor ding cu aw ih ngek thawm tla cu an von thei. Tawkfang hnu cun an pahnih cun an pel khiaukhau. Than Ceu Lal khal cun a namsau cu a keng ve. Tawkfang an pel hnu cun an pahnih cun an zoh aw ih Van Herh cun Than Ceu Lal cu ding hrih dingin a kut a mitmeng phah thaw cun a hei sim. Cutikah Than Ceu Lal tla cu a rak ding ngiaungi. Van Herh cun tawkfang a va pel hnu ah duh er tein ngalcang cu a hei bih. A duhnak hmun a thleng thlang maw ti cun Lai meithal cu a puak dumdo. Asinain a vansiatnak ding hen ha maw, Van Herh ih meithal puak in ngalcang hi a hmun ah a that thei lo ih ruangah ngalcang cu hliam tuar in thlanglam ah cun a tlan cih. Cule vete cun Than Ceu Lal cu a zoihfial kha ṭul loin ngalcang tlannak lam cu a pan cih ve. Van Herh khal cun meithal zian kha cu thun nawn lem lo cun a meithal keng phah cun Than Ceu Lal ih dung cu a thlun cih. Tawkfang kor ih an tlan luh hnu ah cun Than Ceu Lal tla cun cuih ngalcang cu a relh ti thawm a thei cih. Ngalcang a relh ih ruangah Than Ceu Lal hrangah hin ralrin a ṭul zet. Ngalcang duhtawk te ih minung an rak tawng tikah minung hrangah hin cangvei mannak a um lo ti hi cu pi le pu san lai ihsi ih an rak sim, an rak rel ṭheumi a si. Than Ceu Lal khal cun a namtong cu a phorh ve cih. Ih hi lai caan ah hin ngalcang khal hi hliam tuar a si ih ruangah a thin a sia zet thlang. A dung ra dawitu minung hi ṭihnak fate hmanh a rak nei ve nawn lo. Than Ceu Lal ih ralrin lo laifang ah cun hrambur ihsi cun cuih ngalcang tla cu a ra sot suak zukzi ih Than Ceu Lal tla cu a vanṭhat ah dung a rak sip man. A dung sip zongah a namtong cu a rak vei nain Than Ceu Lal hin ngalcang hi a vei ngah ve hrimhrim lo. Than Ceu Lal khal cun hiti a si ahcun a ti ih a namtong tla cu ret in ngalcang cun amah pan nawn lo ih thlanglam a pan cih ih ruangah Than Ceu Lal khal cu korkap mual ihsi cun cuih ngalcang cu a dawi ve cih. Tawkfang a von dawi hnu thingthel hmun deuhte a thlen hnuah Than Ceu Lal khal cun tlan phah cun a rawcang zum cun cuih ngalcang cu a hei deng. A vanṭhatnak hen ah ha maw, a hmailam zakdawh ah tla cun Than Ceu Lal ih rawcang zum cu a phun aw cutci. Tawkfang hnu cun ngalcang khal cu tlan thei nawn lo cun a op ruairo. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a tawngphu sung ih a nam a paimi cu a von phorh sal ih ngalcang cu a hngawng ah cun a sat cih. Tawkfang hnu cun ngalcang khal cu a thisen cuak tuar nawn lo cun cuih hmun ah cun a cat thla fel cih. Cule vete cun ngalcang tla cu a til a hlepsak lohli ih cuticun Van Herh ih rong thlen ding caan cu a rak hngak. Van Herh cu hramrul lak le lungkhawkrok lakah tlan kha tlan lohli thei loin a meithal keng thawn a hmaiah Than Ceu Lal ziangtitin ha maw a tlan? Ziangtitin hen ha hi ngalcang hi a rak thah thei? Van Herh cu a mang a bang zet. Lungawi mithmai hnak aiin Than Ceu Lal ih umtudan a zoh tikah cun mangbangnak thupte a nei ti cu Than Ceu Lal khal in fiangte cun a thei ve cih. Ziangahtile Van Herh hi mahtawk ram tawimi, mahtawk micak ti aw ve a rak si ih, asinain ngalcang hliam Than Ceu Lal thawi an dawi tlan tikah hin Van Herh hin Than Ceu Lal ih ne a khor thei lo zia, Than Ceu Lal a tluk lo zia hi fiang tein a thei aw ve cih. Cutikah Van Herh khal cu tawkfang hnu cun a fim harh duh dih ih a lungawi zia thu tla cu a sim. Cu lawng va si loin ziang titin saw na tlan thei, hi tluk lungkhawkrok le hramrul lakah, tiah a sut. Than Ceu Lal khal cun ka van a ṭha ih ka tlannak zawn hi hrambur le ziang maw hrihnok le i dawnkhamtu a rak um lo ngelcel ih cunah a si, ka vanṭhat ruangah men ho khaw, tiah Van Herh tla cu ni 10 si phah tla cun a rak bia. Tawkfang hnu cun cuih hmun ahcun an colh hahdam hnuah thingtuai pheiphawng tiat hrawng tla cu an sat ih cuticun ngalcang an thahmi tla cu a ke hmailam dunglam ih a hri hnget zet ih an ṭawn hnuah an pahnih cun an zawn ih an khualam cu an panpi cih. Van Herh hi a lung a awi ngaingai. Than Ceu Lal hi Van Herh ih hliammi thattu a si ih ruangah hi vek ah hi cun a hliam hmaisatu, meithal thawi a rak kap ngah hmaisatu Van Herh ih sa ti ih kawh a si ṭheu. Tawkfang an vun feh hnu cun Than Ceu Lal khal cun hmunso lam ih feh vivo an si ih ruangah Van Herh tla cu a hmailam ah cun a ṭantir. Than Ceu Lal tla cu a dunglam ah cun a ṭang ih an ngalzawn tla cu a caan caan len hmunso feh tifam cu dunglam ah cun a ṭhawt thla vivo, ṭhawt thla vivo ṭheu. Hi vek caan ah dunglam ih ṭang hrangah hin hmunso feh caan ah hi cun a bangthlak duh zet. Asinain Than Ceu Lal hi bang hmel khal a pu lo. Voi te khat hman kan sawng aw ke, kan thleng aw ke khal a ti lo. A Van Herh in hmailam ah ra ṭang ve thlang aw, ti ih a sawm khal ah Than Ceu Lal hin, "Eh, ṭul lo e, hi vek sangal tla cu ziang pacang pahnih hrangah tla cun a rit tham lo pi, rawl ei ka thawtnak fang si maw?" tiah Than Ceu Lal tla cu nihuah hi tla cun Van Herh cu a rak sawn ṭheu. Van Herh hin Than Ceu Lal ih nun thup ah hin mangbangnak thupte a nei thok zo. Cu lawng va si loin an riahbuk ih minung an buan awk lai caan ih Than Ceu Lal ih thapek dan le a ṭan dan tete ihsin Than Ceu Lal hi mi menmen a si lo zia hi Van Herh hin a thei fiang vivo. Hmailam ah teh Than Ceu Lal ih nun thup le Than Ceu Lal ih cah zia hi Van Herh in ziangtluk in thei vivo kei maw? Tawkfang an feh hnu cun an khualung phun tla cu an thleng ve. Hi caan ah hin Van Herh hin phur zet cun cuih sangal cu a ke a vorhlam ih a pal hnuah meithal cu vanlam ah cun a tung. Cuticun khuate hla cu a von sam ve. Zingnu e, hualvan co in, ramduh cawitu ngalphu vang thawn tlun lai ka rel e, tiin thiam tawkte cun khuate hla tla cu a von sam ruang ro hnuah vanlam hoi cun meithal cu a hon kap puak dumdo. Tawkfang hnu cun an khuasung ihsi in cuih sangal kap thawm khuate hla a rak theitu pacang hrekkhat pawl siseh, nauhak pawl khal cu va siseh, salu lawm ding cun an ra tlankhawm durdo hai. Mi hrekkhat cun an mi theih dah lo Van Herh ih rualpi Than Ceu Lal tla cu an rak zoh tikah a bang a cau thawn, thilrit phur a si thawn, Than Ceu Lal ih pianken le Than Ceu Lal ih taksa phum awk dan a hnget a khauh zia tla cu pacang hrekkhat pawl tla cun an sangal kahmi hnak aiin Than Ceu Lal ih ruangrai ṭhat zia le Than Ceu Lal ih saphum awk dan tla cu a thupte cun an rak zoh thup ti cu theih theih a si. Tawkfang hnu cun Bawivung inn tla cu an thleng ih cuticun sa tla cu an can lohli. Nauhak salu lawm ih a ratu siseh, hmuansak hmuanthlang tete pawl tla cu an thiam tawk tete in bangran tein sa tla cu an rak hleh fingfing hai. Tawkfang hnu cun a thlen innpa Bawivung tla cun an khualalpa Hrangkhum ih sa ding tla cu keng phah in an khualalpa inn lamah cun a feh cih. Hi lai caan ah hin simlam a si zo ih ruangah hin Hmunluah khualalpa Hrangkhum ih inn ah hin nidang bang lo zet in Saizakap le an khuami cak minung pathum dang pawl tla cu an rak um ve cih. Bawivung khal cun an innsung ih luh a dil hnu, innsung a vong luh hnu ah an khualalpa innsung ah cun a tlang upa hrekkhat pawl tla cu an rak um khawm. Cu lawng va si lo ih an khuami cak Saizakap le mi cak dang pawl a hmuh tikah a thinlung te cun Bawivung ih um cu a nuam nawn lem lo. Ziangahtile an mikhual Than Ceu Lal parah hin ziang si maw thuhla rel ding lawnglawng ah Bawivung hin a ruat. Ṭongnak cang kha thiam lo li lo cun Hmunluah khualalpa Hrangkhum khal cun, "Eh, kei Van Herh pa ho maw, ziang thu le hla saw?" ti ih a rak sawn tikah Bawivung khal cun, "Hi ka fapa Van Herh in Tuini cu sanghal cang a kap ih, cunah lalsa ka hon lo soih ho kaw," tiah Bawi Vung khal cun a rak sawn ve lohli. Hrangkhum khal cu a lung a awi a phur zet. A ṭongkam thiam tawkte tla cun ngalcangsa ei lonak hman a rei a sisi, a va lungawi um tete em, ti ih a rak ti hnuah Bawi Vung khal cu zamrang te cun a tlung sal lohli. Inn a vung thlen tawk fang cun Than Ceu Lal cun Bawi Vung ih umtu dan mithmai cu a rak zoh tikah thil danglam zet ziang si maw um cun a thei ve cih. Hi lai caan ah hin Than Ceu Lal hin Bawi Vung hi a thupte ih biak lohli a tum ve. Ziangahtile ziang maw ti pangin an khualalpa ih lungawi lo zawng le mi pakhatkhat ih thu an tokhrok ih ruangah Than Ceu Lal ih hrangah hin thil ṭihnung um zet thleng thei ringring a si ih ruangah Than Ceu Lal khal hi theitawk in a ralring ve. Cutikah an sanghal sa tla cu a sa ṭhat ṭhatnak tla cu an suang rero lai a rak si. Hrekkhat tla cu rep dingin thingthul ah an rak thun kerh ko hai. An nauhak hrekkhat pawl tla cu an phur an lung a awi ngaingai. Hitivek ih an pale in, an u le an nau in sa an kah caan ah hi cun an nupi pawl tla hi cu an lung a awi thei ngaingai. Kan pi le kan pu pawl in ih an rak ti ṭheumi cu sakhi kan kah zan ah tla hi cun kan nupi kawng hi zan dang hnak ai in a zaang hleice a si lo sawm von ti theih ding khi a si, ti ih an rak ti ṭheu vek a si hmang. Van Herh ih nupi khal hi himi zan ah hi cun zan dang bang lo zet in a mithmai a pan ve suam si. A thupte ih zohthuptu le an thawmvang rak ngaitu um hai sehla tla cu himi zan ah hin sanghal cang kaptu Van Herh ih nupi hi himi zan ah hi cun a kawng a zaang ngaingai ti theih ding awm tla cu thil cang thei tak cu a si ve fawn. Zanriah an von ei lai ah tla cun Bawi Vung tla cun thil umtu dan tete tla cu a fapa Van Herh le Than Ceu Lal ih theih tawkte tla cun midang ih ngai ih theihthiam theih si lo tla cun nisuam so phah tla cun a rel rero. A thu a rel thluh tawk fang cun Than Ceu Lal khal cun, "Tuizan cu ziang a va si khal len, thil umtu dan tete, an thawm le an vang umtu dan tete ngaithup ding le zohthup dingin Hmunluah khualalpa Hrangkhum ih inn hi a thup thiarte ih zohthup a duh. Cuih ruangah hitihin Bawi Vung hnenah cun a ti, 'Tuizan cu nan khualalpa inn lamah hong sehla a ṭhat ka zum. Ka ra thlen zan ah khan ka thirhlum tla kha vok thawi thleng awk le ziangmaw tla kha a rel huahho ih a capo thu a va si tak hmanah amah thawi biak awk le hmeltheih tlangnel awk hrimhrim tla hi kan hrangah hin a ṭulnak zawnte a um in ka thei,' a ti hnuah Bawi Vung khal cun, 'A si tuk e. Asinain na hong leng a va si tla le khun reipi leng loin mi ih hlanah na rung tlun a ṭul ding. Ziangahtile thil sia bik ṭha bik kan ruah ih kan ralrin awk ding hi tui kan dinhmun ih a ṭul bikmi a si,' ti ih a ti hnuah zanriah khawh tawk fang cun Than Ceu Lal khal cu a thirhlum zuarmi pakhat tla cu Hmunluah khualalpa Hrangkhum ih inn ah cun a hung keng. Than Ceu Lal hin thil dang a tumtahmi si hrimhrim lo. Hrangkhum ih inn ah hin zozo an leng. Culen an khuami cak hrekkhat pawl tla an rak leng lai a si ahcun va hmel theih le an umtu dan, an ruangrai, an rak biak dan tete pawl tla amah rori ih hong ton hong teh a duh ih ruangah a si. Tualrawn ihsin Hrangkhum ih hnenah luh a dil hnuah a vong lut, tlangnel zet cun a vong lut. A thinlung thupte le a mithmai thupte ih thiam awk lonak nei mithmai vek tla cu a von keng awter ih Hrangkhum tla cun a rak biak lohli. Cu lawng va si loin tlang upa hrekkhat pawl tla cun ziang poi hei sawn a nei ti ih an rak ti hnuah Than Ceu Lal khal cun, "Thil dang a si lo. Hi nan khua ah ni hnih lai ka camnak a si thlang ih ka thirhlum hi ṭhi thawn siseh, inn zuat sumhnam thawn siseh, thleng duhtu ka tong thei hrih lo. Kan dungzan ih ka thlen innpa Bawi Vung thawi na hnen kan hong len zan ah khan vok thawi thleng aw ding vek tla khan in capo huahho ih a ziang maw titi ih na rak duh zawng tla a si pangah ka thirhlum tla cu ka hon keng ho khaw," tiah Than Ceu Lal khal cun a thirhlum kenmi te tla cu a tawngpu ihsi cun a von phorh. Cutikah an kiangkap ih a rak um ve tlang upa hrekkhat pawl tla cun, "E, thirhlum ṭha zet a si ual," an rak ti. Cu lawng va si loin an khuami cak mi pahnih tla cun an rak capoh huahho. Khavek tla cu ziang, A ṭhen tla si lawm, in ṭhen men ding, tiah hnihsuah capoh sainak ah an rak hmang phah rero. Hrangkhum khal cun, "Aw, ziang a va si khal len. Thu ta kan rak ruat hrih ding i kan duhzawng a si tla le khon kan tlangaupa fial in tla si maw, kan ra lo pan leh chawn ding," tiah a ti. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cun thudang a von la kawi phahphah i a tlang upa pawl hnenah, "Nanmah lak i si tla in a ṭhi vekte tal i mi thleng duh vek tla nan um pang lo maw?" ti vek tla cun Than Ceu Lal tla cun tlangnel zet in a sut phah rero hai. Than Ceu Lal hin a thupte in an tlang upa si lo, mi cak ding awm pawl tla cu a mithmai cun felfai te cun a zoh phah rero. A sunlam i an rak tonmi Saizakap tla cun a rak hmel theih zo a si i ruangah, "E, khei, hi ziang a va si tla le khon kan khua hi kutpi hmang ding kan si i ruangah tu kiangkap nai hrawngah hi cun in zuat sumhnam thehthangnak ding tla hi a zo zo hrangah hin remcaan lonak kan neih lai tla a si thei men," tiin thu a ron phorh. I cutikah Than Ceu Lal cun hi kutpi ti i Lusei pawl i an kawh ṭheumi, kannih lam in i fang-er kan rak ti ṭheu tlangpi mi hiti vek an hman ding i ruangah hin Than Ceu Lal hin a hrang i ṭhahnem zet dingmi thil pakhat cu a theih ngah i ruangah a thinlung thupte cu a lung a awi zet. I cutikah Than Ceu Lal khal cun cuih thu cu a von pehpar lo li i, "Aw, cuti ho maw? Kutpi nan hman ding tla cu a ziang maw titi i hman ve thei tla a va cak um nan em ve aw," ti zongah an khualalpa Hrangkhum tla cu a hei zoh lo li. Than Ceu Lal hi amah tawkah khualal le tlang upa thuneitu pawl rak tong tam zo a si i ruangah thil umtu dan, mi va biak lem dan, mi thinlung va tawh tham dan hi a thiam ve zet. I cutikah Hrangkhum khal cu mi aa lo ti fam cu Hrangkhum khal cun, "E, ka khua i a ra thlengtu, ka khua le ti a simi Bawivung i suahpi u le nau na si vekin nangmah tla i hman duhnak na nei awkah ziang. Kan khua in i kutpi kan hman dingah hin tu hi kan lo sawm a si. Kan khua in i kutpi hi tu ihsi i ni riatnak ah kan hmang thok ding. Cui ruangah himi hrangah hin kan khua hin zu le sa siseh, himi ni, himi ṭum i kan thah ding sia siseh, caw siseh, cun vok siseh, cu lawng va si loin himi kutpi kan hmannak ding hrangah hin kan khua i sakap thei pawl ram tawi ding tla in timtuahnak an nei thok rero zo. Na theih vekin hi tun ka kiangkap ka vorhlam i um minung pali pawl hi ka khua i mi cak an si. Cu lawng va si loin salu siar cawk lo, cu lawng hman va si lo, milu khal ziangmawzat a rak khai fingfing zo an si, tiah porh zet cun hnihuah ho phah cun Than Ceu Lal cu a rak ti. I cutikah Than Ceu Lal khal cun, "E, Lalpa, Hmunluah khualalpa rori i cuti vek i awkam ṭha i in keih a si ahcun, in hnihsuah capoh sainak i in ron hmang le a va si hmanah cui kutpi cu hman ve thei a cak um zet ding a si si. Cui kutpi cu hman thei ve tengteng ka tum ding," tiah a thu ta cu mawi zet cun a net a khar hnuah, "Ziang a va si khal le khon ka lo tlun chan hrih ding," tiah Than Ceu Lal khal cun Hmunluah khualal Hrangkhum i inn tla cu a suahsan ta. Than Ceu Lal khal cu Hrangkhum inn a suah le ve tein saklam thlaklam a zoh cih. Zohman hmutu ding awm ang an um lo i ruangah an sum hmun ihsi cun Hmunluah khualalpa i inn hnuai lam cu a pan cih. Zoi hmuh man lo cun inn hnuai lam ah cun a vong thup a lo li. Tawkfang hnu in an inn hnuai i caw ek vok ek siseh, cu pawl tla cu Than Ceu Lal cun dim tein a pal. Ziangtivek i rimsia a va si tla len Than Ceu Lal hin himi zan ah hin Hmunluah khualalpa Hrangkhum le a khua i mi cak pawl hi ziang ruangah hiti vekin an um khawm ti hi thil pakhat khat rel ding an neih hi Than Ceu Lal hin a zum. Tawkfang hnu cun an tokhawmnak hnuai zawn saklam cang ah tla cun Than Ceu Lal cu a bet thet thi i cuticun an thurel cu a ngai khiau ki. Tawkfang a si hnu cun Hmunluah khualal Hrangkhum ih tlang upa a simi pacang pakhat cun a aw a ron then ṭhuṭho hnuah hitihin a ron ti, "Ziang lehlam nan ngaidan ka thei lo. Asinain tunai ah kan khua Saizakap le a naulei pawl in Hmunluah khua ihsin nunau tla sal ah an rak hruai. Cu lawng va si loin an ṭilva sia tla siseh, caw tla va siseh, an rak tlun. Cu lawng va si loin thisen tla an va suah ih inn tla an va ur. Khai thu thawn pehpar in kei cun hi Bawivung ih mikhual pa hi kei cun a parah hin rinhlelhnak malte ka nei a si. Nannih te ziang lehlam nan ruah ding? Tuizan ih thirhlum in hong zorh dan ihsi khan amah ah hin kanmah thawn pehpar ih thu theih duhmi maw, kanmah thawi tlangnel duhnak maw, thil pakhat khat a nei a si ke maw? A si lo len amah hi lungdawh khuami a si ding ih kan dung ih sal ih nan rak hruaimi pawl a thupte ih ra run dingah maw, ra ru dingah maw, cuti vek ih ra poksuak te hi a si thei ke maw, ti vek ih thu a ron rel hnuah an khualalpa Hrangkhum khal cun cuih na thu ron relmi cu thil cang thei khal a si. Ziangahtilen hihi Ṭio ral lammi Pawi khua ihsi a ratu a si ih ruangah kan ralrin cu a ṭul ding. Asinain a sim a rel awk dan ahcun thirhlum zuar a si ṭheutu tla cu fiang tein in sim zo ih cu lawng va si loin kha nan hmuh vek rori tuizan khalah a ra thlen zan ih a inntekpa Bawivung thawi in hong ton ih ka rak capohnak kha khami thawn pehpar ih a thirhlum rori hman keng ih in hong ton lehnak san a si ih ruangah cuti vek ih von rinhlelh theih te cu si ke maw, a von ti. Asinain a tlang upa pakhat cun hitihin a ron ti, "Mizan lamah khan kan khua ih riahbuk lamah buanawknak ah khan tlangval pawl ih lung a ti awi lo zet ih cu lawng va si loin kan khua buansak vuttai rori hman nehsawh zet ih riahbuk phar balhum hi ko ih leng ih rak vorh suaktu a si ih a hmel zohhnak ah in tharum khal a nei zet ding a bang e," a von ti zawngah an khua ih micak Saizakap tla cu a ra hni huahho. Saizakap cun hitihin a ti, "Ṭio ral pawi cuti vek ih kan khua buansak vuttai rori hman ra buan neh thei cu mi menmen a si lo ding. Cu lawng va si loin kan khua ah hin tumtahnak pakhat khat nei ih ra ding vek lawnglawng ah hin ka ruat. Tuizing lamah a thlen inn pa fapa Van Herh thawn in ra tong ih thil umtu dan tete ramtoih thuhla le ziangmaw tla kan rak kam hnih khat aw hai. Ih cuih ruangah kei cun ṭha ka ti dan cun hi pa hi a umtu dan kan zohthup ding ih a umtu dan ah rinhlelhnak kan nei a si ahcun kan thup hlo lohli ding. Cucu kei ka ruah dan a si," a von ti zawngah a kiangkap ih rak umtu midang Hrangkhum ih mi rinsan zetmi mi cak zetzet pawl tla cun Saizakap ih thu tla cu an rak lungkimpi zia lanternak ah an lu tla cu an su hngauhngau. Pakhat tla cun, "Kei tla cun Ṭio ral pawi a si ih ruangah hin kan khua ih a ra um le a ra cam hi ṭul tinak ka nei lo. Rem tla cu ti awla tla cu tuizan rori ih thah si ka duh," tiah a ron ti. Cutikah an khualalpa Hrangkhum khal cun a aw a ron then kurh ko ih, "E, cuti cu si hrih hlah e. A umtu dan kan zoh ding ih ziang Hrangkhum ih khua neh theitu ding Ṭio ral pawi khua zohman an um cena he, cu lawng va si loin ka khua ah mi cak minung pariat ṭha lai tlangthang vohvoh ka lo nei. Kan khua hi mi in in tok in tham a si ahcun a zawi lu hman hi kan zuah zik lo. Cuih ruangah nan thindai tein ret awla, asinain a umtu dan, a tlangleng dan lawngte cu felfai te kan zohthup a ṭha ding," tiah a ti. Ih cuticun annih khal cun an kutpi thuhla thaw cun an thu cu an peh cih. Cule veten Than Ceu Lal khal cu inn hnuai ihsi cun dim te cun a dok ziar zo sal ih a thlen inn pa Bawi Vung ih inn lam cu a pan sal ta. Than Ceu Lal cun a feh zin ahcun Hmunluah khualalpa ih lungput umtu dan le a tlang upa pawl ih fimzia Cu lawng va si loin a mi cak neih le a rinsan zetmi Saizakap le a rualpi pawl ih thuruah dan, umtu dan pawl a von ruat sal tikah Than Ceu Lal cu a mang a bang zet. A theih duhmi pawl felfai te ih thei ngah zo ah a ruat aw. Ih cutikah a thlen in Bawi Vung hnen a vung thlen cun Bawi Vung cun hitihin a rak ti, "Ziang lehlam na bang na thirhlum te cu ziang titin saw kan khualalpa te cun a rak lo sawn?" a ti ih Than Ceu Lal cun, "A, ziang si lo e. Remcang a ti a si le khon tlangaupa tla maw fial in thuhla in sim than leh ding thu in kan thu kan cemter ta a si kha," a ti zongah a thlen innpa Bawi Vung cun Than Ceu Lal hnenah, "Ziang a va si khal len, kan khua ih thil umtu dan ka zoh tikah hin kan hrangah ralrin awk a ṭul. Cuih ruangah riahbuk pakhat lam khal tuizan cu va pan duh hlah uh. Ziangahtile khon na parah hin kan khua tlangval pawl hin hriamnam hawi duhnak lungput tiang an nei zo in ka thei. Tuihlan ihsi in Ṭio ral pawi si maw, mikhual kan neih caan le ziang maw ah hi cun an par a dimdoihnak an nei dah hrimhrim lo. Tuizan cu riahbuk lamah riak loin hitihin inn ah um khiauki awla ṭha ka ti bik a si," a von ti thluh hnuah a fapa Van Herh khal cun, "A si rori, tu ahcun thu na theih duhmi tete na thei fiang felfai zo ah kan ngai. Cuih ruangah zamrang thei bik ih nan khualam pan ih na kir sal tla hi kan sahimnak ding a si sawn lo ding maw?" ti ih ruahnak a pek hnuah Than Ceu Lal khal cun hitihin a ti. "Si tuk rori. Tu ahcun thil umtu dan tlangpi ka theih duhmi ka thei fel zo. Asinain thil thupi bik pakhat ka lo cah duhmi cu himi a si. Hi khua hi kan khualalpa Hau Lian Thang ih lungawi lonak thil thlentu an si ih ruangah ziangti kong zawng khal in hi khua hi kan zuah ding a si hrimhrim lo ti ka sim ka rel ngam. Cu lawng va si loin kan unau khuadang, Lungdawh, Mualṭhuam, Khianghmun le Tlangkhan pawl thawn hi khua do ding ih ra pok ding kan si ih ruangah a tikcu a kim hlanah timtuahnak felfai tein nan rak neih ding hi ka duh. Ka parih thu in kam zo vekin kan parah hin ziangtivek sia le ṭha a thleng thei timi cu nan kut sungah a um. Ka lo cah duh bikmi cu tu ihsi in inn zuat sumnam ṭilva nan neihmi pawl hi nan heih heih theimi cu rak heih heih awla ṭhi in maw, asilole a remcaan dandan ih zir in hi khua kan ra do ding tikcu caan ah a thup thiar tein keimah rori nan innsung ka ra lut sal ding ih cutikah hi khua kan do ding ah hin a thup a thiar te ih nan tlansuah thei lo linak ding lamzin hi tu ihsi kan pol cia a ṭul a si. Ziangahtile kan hrin kan hnampi a simi pawl hi hitivek men in hmunluah khua ih suahsualnak tuhrah ih ruangah nan tesinfa, nan tu le fate pakhat hman hi an thisen a suak ding a si hrimhrim lo. Cuih ruangah timtuahnak ṭha te nan rak neih ding hi tu ihsin ka lo cah ta duh, ti ih a ti hnuah Bawi Vung khal cun felfai tein thu a rak kam ve. Bawi Vung khal cun, "Cuti a si ah ziang tikcu hrawng saw si ke?" tiah a von sut thlam sin ih Than Ceu Lal khal cun, "Hi hmunluah khua hin kutpi hmang ding nan si ih ruangah hi tikcu le caan ah hin zu le sa tam tak nan in nan ei hai ding. Ih cuih ruangah hi tikcu le caan hi kan rak bat tengteng ding ti hi ka zummi a si. Cuih ruangah zamrang tein timtuahnak nan rak nei ding. Kei cu thaizing zingpit te ah kan khualam pan in ka tlung lohli ding ih zamrang thei bik ih timtuahnak kan neih a ṭul a si. Cuih ruangah nan tu le nan fa tiang ih nan him theinak dingah lamzin ṭha te ih nan rak ruah a ṭul. Cu lawng va si loin ziang maw titi ih ka thuhla an lo sut ih an zingzoi pang a si ta le khon ka khua le ka hmin felfai te ka sim zo kha. Thungai te cun ka suahnak khua cu ka lo sim zo vek ti bual a si. Felfai te ih in theih ve ding khal hi nan hrangah thil ṭul zet a si ve, tiah Than Ceu Lal khal cun a thlen innpa Bawi Vung le a fapa Van Herh hnenah cun thu felfai te cun a ruah ve. Cuticun cuih zan cu Than Ceu Lal khal cun riahbuk lam pan nawn lo cun a thlen innpa Bawi Vung inn ah cun a riak ve ta. A thaizing zingpit vangṭian vantaw a eng maw ti cun Than Ceu Lal khal cu zamrang zet in Hmunluah khua cu a suahsan. A suahsan le vete in Than Zeu Lal cun lamzin kha zawh duh loin, Ṭio ziangtin zamrang tein ka pawh thei ding timi ralkhat ihsi a cuan hnuah lamzin si loin khaan ṭha ṭha hawl phah in Than Ceu Lal cu an khualam pan cun a pok cih. Than Ceu Lal khal cu cuticun zamrang thei bik in an khualam cu a pan. An khuakar lakah zan hnih a va riah hnu a zan thumnak ahcun an khua Tibawl thla cu himdam te cun a thleng kir sal thei. Than Ceu Lal hin an khua a thlen leh ve tein a hmaisa bik ah an khua lalpa Hau Lian Thang ih inn cu a pan cih. Hau Lian Thang ih inn a va thleng cu Hau Lian Thang le a tlang upa pawl tla cun Than Ceu Lal himdam tein a ra kir leh sal ti thu an von theih cun an lung a awi ngaingai. Hau Lian Thang khal cun Than Ceu Lal cu a rak lawm thiam zet ih a tlangaupa hnenah cun, "Tlangaupa, ka rap cung sang ih ka thla thum zu kha khuisaw von cawi thla hnik," ti ih a fial hnuah tlangaupa khal cun phur zet cun cuih thla thum zu pibel cu a von cawi thla. Hiti vek caan ah hin tlangaupa hi a phur thei ngaingai. Tibual khualalpa Hau Lian Thang khal cun saki ah zupi titling thla thum zu cu a von thlet ih a thlet zawng ahcun eng ngeingo tein ziangtuk a thlum a thaw ding ti khal cu hiti zoh men hman in a theih theih. Saki cun Hau Lian Thang cun Than Ceu Lal cu cumi khualkhua ihsi bangcau zet ih ra tlung tete, tiah amah hman ih in hmaisa loin Hau Lian Thang cun Than Ceu Lal cu zuno cu a hei voh. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun thiam aw lem lo cingte cun a rak dom ih bangcau zet ih feh tifam cu Than Ceu Lal khal cun cuih zupi cu a von lem kheuh ki. A von lem hnu tawkfang cun Hau Lian Thang khal cun Than Ceu Lal hnenah cun, "Na cawl hahdam, na thlan a dai thlang a si len, na va fehnak, na va zohthupmi Hmunluah khua hi ziangtivek saw an si? Thil umtu dan in von sim hnik hen law," tiah Than Ceu Lal khal cu Hau Lian Thang cun zaangfah a von dil lohli. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a hmuh ton tete pawl tla cu felfai tein a sim, a rel, a ruah. An khua ah meithal zun 60 hrawng an neih thu, micak tlangthang thei cin, milukhai vohvoh thei zo, minung pariat an neih thu le an khua cu an khualuhkhan pahnih cu zan tinte tlangval 20 kiangkap hrawng in an kil ṭheu thu le an thleng awk dan tete pawl ihsin thok. Cu lawng va si loin an khua ah kanmai hrinhnampi mi an um thu le an hnenah va caam in thil umtu dan tete pawl tla an hnenah sup le thup lo te ih felfai te ih a va ruah thu pawl tla cu Than Ceu Lal tla cun a zate cun a sim cih. Cuih si in an khua hin kutpi an hman ding thu ih cuih kutpi ah hin an khua ah hin zu le sa tampi an in an ei ding ih himi tikcu caan te hi kan hrangah tikcu caan ṭha a si thei ke maw? Ti cun a thu tla cu a von net. Cutikah Hau Lian Thang cu a ngui khuau ki. A tlang upa hrekkhat pawl tla cu zohman cipcap an rak ṭong hrih lo. Ziangahtile Hmunluah khua hi an zum hnakin in an tam, cu lawng va si loin meithal zun 60 rori nei thei khua an si ih ruangah a thupte cun an ṭih. Cu lawng va si loin khuadang bang lo zet ih an khualuhkhan an kil ringring ih ruangah ziangtin cang lak ha maw ṭha ding ti cu a zoh cio khal ih an ruah bikmi a si cih. Hau Lian Thang cun a aw a von then khurh khi hnuah, cuti a si ahcun ka tlang upa pawl, nannih teh kan thudonmi ihsin ziangtin hen ha? Hi Hmunluah khua do ding hin thu kan rel ding. Kan suahpi kan unau khuali hnenah teh hin ziangtivekin palai kan thlah ding? Tiah a tlang upa pawl tla cu Hau Lian Thang cun thu a von ron lohli. Ih cutikah a tlang upa pawl khal cun a zamrang thei bik ih timtuahnak nei dingin hi Tibual khua an suahsan ihsin ral do ding ih timtuah ding ih an ca awk felfai zo ih ruangah a rang thei bik ih kan tonkhawm awknak ding khua hril lohli sehla tongkhawm aw lohli dingin thu kan cah ding, tiah an ti hai. Ih cutikah Hau Lian Thang khal cun ziang a va si khal len, Tuizan ah tlangaupa nang ka tlang upa pawl hmuahhmuah kha ka inn ah feh dingin na rak ko khawm ding. Tuizan ah ziangtivekin timtuahnak kan nei ding? Hi Ṭio ral Lusei khua, Hmunluah khua do ding hin ziangtivekin thu kan relcat ding timi cu tuizan ah ka tlang upa pawl hmuahhmuah thawn kan rel ding. Cuvek thotho in Than Ceu Lal, nang khal tuizan cu in telpi ding a si. Cu lawng va si loin kan khua ih kan rinsan zetmi hrekkhat pawl khal tlangaupa an zatein na rak ko khawm ding ih ziangtin khuadang ah palai kan thlah ding ti vek tete thufelfai kan rel ding, tiah Hau Lian Thang cun a thu a net ta.